Pozdrav svima, ja sam Remo i u današnjem klipu pravimo reakciju na Serbian Diss, pa hajde da poslušamo. Bravo Serbo, idemo to biti. Full burazeri, novi klip, ajde play da stisnem. Pa gde ste bre ljudi? Pao mi je sistem. Đole, ti si stvarno dobar tip, ali najjači ti klip kad sam u njemu glavni lik. Đole, jako lepa ti frizura, drugarica iz osnovne istu takvu fura. Ja i ti, PvP, puko si u startu, ima da te okačim oko vrata ko kravatu. Kad vidim tvoj klip, isključim kompjuter, frižider, toster, pa isključim i router. Đole, tripuješ se da te vole, a u stvari možeš da uhvatiš me dole. Bolje da te zovu Lule, kosa ti je masna, a i fore su ti trule. Nosiš dugu kosu, kao da si žena, ne znam da li si ti ili lepa Brena. Samo čekam još da postaneš modni bloger, kad prestaneš da snimaš, zamenit će te Džoger. Toliko si ružan, shvatio sam nameru, zašto nikad nisi upalio kameru. Luka za pul, burazeri si bruka, al nemoj da si tužan, neko mora biti ružan. Neko mora biti ružan. Neko mora biti ružan. Kad u kadru su Đole i Luka, Niksa je sa strane. Šta ćeš, hebeli, ne može da stane. Od tebe nema goreg sa cele strade, ali imaš full burazere da ti prosjek vade. Ma Nikso, te je tvoja limuzina, nemoj da me lažeš, pozajmila ti strina. Vidim da si opasan, opasne ti pesme, na njih niko kliknuti ne sme. Ali dobro brate, nemoj da si tužan, neko mora biti debeo i ružan. Neko mora... Bravo bre, Serbian je odličan je dizvat, svaka ti čast ej. Bukvalno sad počeli vi našli iz Balkana svi da snimaju. Ne, no šta bre. Propočeli KSI, Sajben, sad naši. A jebi, oni sve to rade zbog pregledi, zbog pregledi, slušanje. Zbog fanova. A dobro, pregledi je tu, ali dobro. Mislim da Amerikanci imaju malo bolji bit nego naši, ali šta fali? Vi naši ekstravertni su loži, šta fali bre. Bravo Serbo, svaka ti čast. Nadam se da ste uživali u ovom klipu, ostavite like, share i subscribe i boj!